Тамыз Ақтауда педагогтердің дәстүрлі тамыз кеңес өтті. Білімді ұрпақ, терең білім, еңбек қорлық және отаншылдық тақырыбын арқау еткен жиында креативті педагогикалық кадр дайырлау, білім берудің концептуалды негіздерін таныстыру жайы талқыланды. Соңғы 5 жылда өңірде оқушылар саны 38 мыңға артқан. Үш ауысымды мектеп проблемасын шешу үшін биыл 2 жаңа білім ошағы пайдалануға берілмек. Мұнан бөлек 5 мектеп салынып жатыр. 21 мектепке жөндеу жүргізіліп, жаңа кабинеттер ашылған.